Cato. Après avoir lavé les puissants mufleaux de ses vaches, curé l'égout et la litière, troussé son jupon lâche à hauteur des genoux, ouvert au jour levant une porte à chatière. Cato, la grasse enfant, la pataude, s'assied, un grand mouchoir usé lui recouvrant la nuque. Sur le vieil escabeau, qui ne tient que d'un pied, dans un coin noir, où lui encore un octililuc. Le tablier de cuir rugueux sert de cuisseur, les pieds sont nus dans les sabots. Voici sa pose, le seau dans le giron, les jambes en écart, les 5 doigts grappilleurs étirant les pieds roses. Pendant qu'au réservoir d'étain jaillit le lait, qu'il s'échappe à jet droit, qu'il mousse plein de bulles, et que le nez rougeau de Cato s'en repaît, comme d'un blanc parfum de pâle renoncule. C'est sa besogne à l'aube, au soir, au cœur du jour, de venir traire, à pleine empoignade, ses bêtes, en songeant d'un œil vide aux bombances d'amour, au baiser de son gars dans les charnelles fêtes. De son gars, le meunier, un grand rustaud rablé, avec des blocs de chair bossuant sa carcasse, qui la guette au moulin, tout en veillant blé, et la bourre de baisers gras dès qu'elle passe. Mais son étable avec ses vaches la retient. Elles sont là 10, 20, 30, tout en graisse, leurs croupes se haussant dans un raide maintien, leur longue queue au ras des flancs, ballant à l'aise. Propre, rien ne lui tend que le poil de leur peau. Forte, leur cuisse énorme et de muscles gonflés, leur grand souffle, dans l'eau j'emplis, ameute l'eau. Leur coup de corne enfonce une cloison d'emblée. Elles mâchonnent tout d'un appétit goulu, gland, carottes, navets, trèfle, sainfoin, farine, le col allongé droit et le mufle velu, avec des ronflements satisfaits de narines. Avec des coups de dents donnés vers le panier, où Cato fait tomber les raves et les barbes, avec des regards doux fixés sur le grenier, où le foin, par les trous, laisse flotter sa barbe. L'écurie est construite à plein torchis, le toit, très vieux, très lourd, couvert de chaume et de ramée. Sur sa charpente haute étrangement s'assoit, et jusqu'au mur étend ses ailes déplumées. Les lucarnes du fond permettent au soleil de chauffer le bétail de ses doux chigniers, et le soir de frapper d'un cinglement vermeil les marbres blancs et roux des croupes alignées. Mais au-dedans s'attise une chaleur de four qui monte des brassins, des ventres et des couches, de bouses mises en tas pendant qu'autour bourdonnent les seins noirs et sonores des mouches. Et c'est là qu'elle vit, la pataude, bien loin, du curé qui sermonne et du fermier qui rage, qu'elle a son coin d'amour dans le grenier à foin, où son garçon meunier la roule et la saccage. Quand les tables au repos éclosent prudemment, que la nuit autour d'eux répand sa somnolence, qu'on n'entend rien, sinon le lourd mâchonnement d'une bête éveillée au fond du grand silence.